Amezruy n tfelsafit yebda s kra n lumuṛ icebḥen yesteɛǧiben. Uqbel Suqraṭ, ifelsafiyen iyunaniyen bdan yakan mi walan acḥal i ifaz umeɣraḍ. Walan-t d leḥwayeǧ yemgaraden, yemxallafen, yemferzwaɛen, lameɛna ijmel-itent yiwen n umeɣraḍ. Dɣa bdan ttqelliben ɣef lḥaǧa-agi tameqqrant i yesdukulen ameɣraḍ-agi, yerna tettarra-t d yiwen. Herkliṭus yesnulfa-d axemmim igerrzen. Yenna-d dakken deg umeɣraḍ tella yiwet lḥaǧa isem-is logos. D nettat i ijemɛen ticubar n umeɣraḍ neɣ les molécules de l'univers i yemferzwaɛen, wa tent-isdukkul, wa tent-yerr d yiwet. Ɣer ɣur-s, logos-agi d tazmert i ijemɛen ameɣraḍ. Mbeɛd, usan-d tlata ifelsafiyen imeqqranen, Suqraṭ, Aflaṭun, Aristu, nnan-d dakken logos mačči d tazmert, lameɛna d leɛqel akked tmeẓla neɣ la logique i yettarran ameɣraḍ ineḍḍem yerna yecbeḥ. Mbeɛd yusa-d ufelsafi askendri ameqqran, Filun, i d-yennan dakken logos-agi mačči d lḥaǧa si gar leḥwayeǧ n umeɣraḍ, meɛna berra-ines. Yeḥkem fell-as, yesselḥay-it, yella deg-s, meɛna mačči seg-s. Leɛqel yetḥeyyer, ay adra d acu-t logos-agi? Ma yella wassaɣ gar-as akked Ṛebbi? Asteqsi-agi i ten-yestḥeyren yeddawar di ttexmam-nsen almi d asmi i yura Yuḥenna imeslayen-agi ifazen i yettwassnen. Di tazwara, yella d logos, yella d awal. Awal yella akked Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Ad s-tiniḍ yeqqar-asen i ifelsafiyen, tgerrzem-tt-id. Meɛna tesxaṣem. Tgerrzem-tt-id mi txemmem ɣer uxellaq-agi aɛeqli i ijemɛen isegran n umeɣraḍ neɣ les composants de l'univers i yemferzwaɛen, sakin ad ten-yerr d yiwen. Tazmert-agi i iḥeggun, leɛqel-agi d-yesnulfayen. Meɛna logos-agi, d netta i d Illu. Di tazwara yella d awal, awal yella akked Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Dagi yessaweḍ Yuḥenna aṣeggad s lewḥi n Ṛṛuḥ Iqedsen ad icudd tafelsafit akked ukcaf amasiḥi. Ad ɣ-d-isken amek i s-d-tenǧer abrid tfelsafit i tmasiḥit, yernu ur telli ara mgal-is.